warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan gua Nabila Nur Fitri. Oke, kali ini gua mau unboxing cek karena ada barang-barang yang sudah sampai di sini dari online shop. Maaf untuk semuanya, dari kemarin-kemarin gua nggak bikin konten karena ada kendala-kendala. Oke? Aha, ini dia. Sini mati kelak deh. Mari kita. Dan ini ada, oh nih gua kenal. Ini mainan zaman dulu. Tada! Ini dulu tuh gua mainnya tuh gimana ya, di sekolahan nyewa cuma 1.000, inget banget. Cuman beberapa menit doang. Gua sampai kedengeran bener suaranya keren. Gua itu dari jauh tuh walaupun pertama kali gua nggak kenal nih ini mainan apa, pas denger suara kotok itu apa, dikira gua suara katak. Kalau kata orang zaman dulu ini namanya kapal etek-etekan, apa kapal otok-otok-otokan loh, otok-otok ya jarene wes. Tuh sinematik tuh. Tuh ada bendera Indonesia guys. Ini warna biru satu. Ini ada oh. This is a green army, warnanya green. Bukan pesawat ya, bukannya. Bukan, tapi gini. Takot. Bawa ombak. Gitu. Nah, ini dia tadi yang sudah gua unboxing. Ada 4, ini 3. Dan ini terakhir warna putih 4. Dan ini mau dibuang. Tadi udah. Kok ada yang berat-berat ya? Ini apa? Pak, tapi bau loh tuh. Ih, dia tuh. Ih, takar. Goyang-goyang. Copot. Ya. Ini kita tatarin tebak. Oke, tebak ya. Ini apa? Karena gue dapat dari selipan kardus ini dari mainan otok-otokan tadi. Dan ini gue nggak tahu apa-apa beneran. Ini kalau misalnya ketebak, coba tulis di kolom komentar bawah nih. Bawah, oke. Komentar kalian, ini apa coba tebak? Antara duit, makanan, HP nggak mungkin sih. Tebak aja ya. Kalau berhasil ketebak oleh kalian, akan mendapatkan giveaway yang sebanyak-banyaknya. Oke. Coba kita buka ya. Ini dia jawabannya. Jawabannya terasi. Terasi udah biasa banget loh, banget. Tapi enak kalau dioleh-oleh makanan. Gua mau menyobain kapal otok-otok yang barusan gua unboxing dan jelasin bagaimana bentuknya dan gimana wujudnya. Nah, ini yang pertama udah gua sedain 1 wajan air biasa ya, jangan air minum. 1 apa ini, gentong apa nggak tahu, minyak, tapi tinggal dikit tuh. Minyak sayur ya, tanah atau ini ton. Dan ini 1 apa namanya tuh,
kayak corong untuk air, untuk masukin ke air ke dalam knalpot ini. Dan ini kapas apa aja. Dan ini korek masih nyala. Dan terakhir ini untuk taruh kapas dan minyak, bahan bakar minyaknya. Oke, pertama ambil tungku ini yang sudah disediain untuk jangan maju dulu. Mana tok-toknya? Mati tuh keluar asap guys. Ini masih bisa jalan tuh. Ini seharusnya ada suara tok-tok dari depan ini nih, toko ini. Alhamdulillah udah bisa, udah coba beberapa kali-kali. Dan maaf kalau biasanya kan ada suara tok gitunya. Ini karena nggak tahu karena kesalahan dari barangnya atau guanya yang nyobain. Tuh bunyi tuh. Kita tunggu aja ya. Dia kadang bunyi, kadang enggak, nggak tahu ngapa. Apa karena dia kekurangan kasih sayang. Iya. Tuh. Ini kapalnya gua namain kapal Sanigo. Identik dengan kapal bajak laut. Mau hijau. Oh, mau ide.